Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. Pada video yang telah lalu, kita telah membahas tentang cara mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang agar menjadi ratu semut rangrang. Pada video kali ini, kami akan membagikan tentang cara mengelola Ratu Semut Rangrang -Rang yang telah berhasil dikawinkan dengan semut jantan. Cara yang akan kami bagikan ini sangat penting untuk diketahui oleh peternak Semut Rangrang -Rang pemula agar tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan pada Ratu Muda yang telah berhasil kita kawinkan. Pada video terdahulu pernah kami sampaikan bahwa untuk menjadikan calon Ratu Semut Rangrang berhasil menjadi Ratu Semut Rangrang ini tidaklah mudah. Ini berlaku pada metode karantina menggunakan media tanaman maupun media sintetis. Setelah calon Ratu Semut Rangrang telah berhasil menjadi Ratu Semut Rangrang muda, maka, ia harus segera dipindahkan dari tempat karantina ke rak budidaya agar ia bisa segera membentuk koloni yang baru yang berasal dari anak-anaknya sendiri. Selain itu, ratu semut rang-rang muda hasil karantina ini juga bisa digabungkan dengan semut-semut pekerja dari koloni lain yang bukan merupakan anak keturunannya. Ratu Semut Rangrang hasil dari karantina ini akan jauh lebih bagus dan lebih produktif jika dibandingkan dengan Ratu Semut Rangrang yang diambil dari alam liar, kemudian dipelihara di dalam rak. Hal ini disebabkan oleh karena Ratu Semut Rangrang hasil karantina tidak memerlukan adaptasi tempat dan juga makanan. Karena sejak ia lahir sudah berada di rak budidaya, sebelum melakukan pemindahan, ratus semut rang-rang muda dari tempat karantina ini harus dilakukan pengujian agar ratus semut rang-rang aman dan tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Harus dipastikan terlebih dahulu bahwa yang dipindahkan ini adalah benar-benar ratu semut rangrang yang sudah produktif Bukan hanya sekedar calon ratu semut rangrang yang melepaskan sayapnya Sebelum melakukan pengujian, kita periksa dulu satu persatu calon ratu yang ada pada tempat untuk mengkarantina ini Pada bagian ini Calon Ratu Semut Rangrang yang kami karantina ternyata sudah mati. Sama halnya pada bagian ini calon ratu semut rangrang juga sudah mati. Sedangkan pada bagian ini ternyata calon ratu semut rangrang yang dikarantina sudah berhasil menjadi ratu semut rangrang dan mulai menghasilkan telur. Inilah ratu semut rangrang muda yang akan kita pindahkan ke rak budidaya. Sebelum dilakukan pemindahan Ratu Semut Rang Rang Muda ini dari tempat karantina ke rak budidaya, maka harus dipastikan terlebih dahulu bahwa ia telah benar-benar menjadi Ratu Semut Rang Rang yang bisa diterima di koloni manapun. Baiklah, untuk memastikannya, mari kita lakukan pengujian terlebih dahulu akan kita berikan semut-semut pekerja pada ratu semut rang-rang muda ini dan akan kita lihat reaksi dari semut pekerja yang berasal dari koloni lain apakah ia mau menerima dan mengenalinya sebagai ratu semut rang-rang Ternyata Semut pekerja ini tidak menganggap ratu semut rang-rang muda ini sebagai musuh atau sebagai ancaman. Semut pekerja ini langsung mengidentifikasi dan mengenalinya sebagai ratu semut rang-rang. Artinya, usaha yang dilakukan berupa mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rang-rang telah berhasil menjadikannya sebagai ratu semut rang-rang kita coba lagi menambahkan semut pekerja pada ratu muda ini dan kita lihat reaksi semut pekerja yang kedua reaksi semut yang kedua ternyata sama dengan semut yang pertama tadi kedua semut pekerja ini telah mengenalinya sebagai ratu semut rangrang -rang. -rang. Agar lebih meyakinkan, kita berikan lagi semut pekerja pada Ratu Muda ini. Sampai di sini, Ratu Semut Rangrang -Rang Muda ini masih tetap aman. Seandainya saja semut-semut pekerja mengenalinya hanya sebagai calon Ratu Semut Rangrang -Rang yang telah melepaskan sayapnya, sudah tentu mereka akan menyerang dan memakannya. Ini disebabkan oleh karena semut-semut pekerja tidak akan menerima calon ratu semut rang-rang dari koloni yang lain. Mereka akan menyerang dan memakan calon ratu semut rang-rang yang berasal bukan dari koloninya sendiri. Selanjutnya, kita akan memberikan lebih banyak lagi semut-semut pekerja di sekitar Ratu Muda ini akan kita lihat seberapa antusias semut-semut pekerja terhadap sang ratu muda. Di sini terlihat bahwa semut-semut pekerja bisa menerima dengan baik ratu muda walaupun bukan berasal dari koloninya sendiri. Ini mengindikasikan bahwa ratu semut rangrang -rang muda ini telah layak untuk dikembangbiakkan di rak budidaya. Ada dua cara yang bisa dilakukan oleh peternak semut rangrang -rang untuk mengelola Ratu Semut Rangrang -Rang Muda ini agar bisa berkembang biak dengan baik di rak budidaya dan bisa produktif untuk menghasilkan telur-telurnya. Seperti apakah caranya? Nantikan video kami selanjutnya pada part kedua yang akan membahas lengkap tentang cara pengelolaan ratu semut rang-rang muda agar bisa berkembang biak dengan baik di rak budidaya. Untuk itu jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan tombol notifikasinya agar anda tidak ketinggalan dengan video baru yang kami upload. Jangan lupa juga untuk menekan tombol like sebagai bentuk apresiasi dan dukungan untuk channel ini. Baiklah, teman-teman, kesimpulan dari video ini adalah: sebelum memindahkan ratus semut rang-rang yang telah kita karantina dan kita kawinkan ke dalam rak budidaya, harus dilakukan pengujian terlebih dahulu agar tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Pengujian ini dilakukan dengan memberikan beberapa semut pekerja kepada Ratu Semut Rangrang -rang Muda. Calon Ratu Semut Rangrang -rang yang telah berhasil menjadi Ratu Semut Rangrang -rang Muda akan bisa diterima di koloni manapun. Cukup sekian video kali ini dan jika ada pertanyaan silahkan tuliskan di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton, mohon maaf jika ada kesalahan, semoga bermanfaat dan tetap semangat pantang menyerah. Wassalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.